Au sommaire de Bleu Océan, le mag. La pêche au marala au large de Papara et Paya, une tradition qui se perd. Seuls quelques anciens en maîtrisent la technique. Des fois, tu tombes en panne. Tu tombes en panne et tu risques de se retrouver sur le récif. Là. Cap sur Moria, où grâce à l'obstination d'un entraîneur et la bonne volonté de nombreux bénévoles, le Anguiva a toute sa place à Pao Pao. Alors, le problème d'aujourd'hui, c'est qu'on va travailler le 1000 mètres avec le village. Bleu Océan, le mag, mercredi à 19h25 sur La Première.